Soifua manuia pule iala. Whaftai le lofa o le ali ne ia sofo. Tai whatasi mai, sista pule iala. Malor soifua. Ia lava sama ni saya. Ya, sa mai loa sister puliala. Ave lo bi inga ile tuan ni saya. Awe mai moa mai nei tai au ia. Si mamai e. Fai lo ilo fia fia le tua nei a sofo. Mai mo le tua nei tai au. Awe mai mo mai nei tai au ia sa mai mo le li. Sa mai pule ngala. Fai wa. So ya la fai manuia mai nei sofo ia sa mai moleri. Soifua manuia. Ya te le uso la lei le malu alesi va fa tafsili. Ya sa mai le malu.
sa mai sister le malu wa o e te au le lei pea e sa. Whaftai lava mo le por kalame matango fie whaasoa mai e fo i o le uso le vi inga e fo i le tua. Siva mai mo le li.
Soifua manuia la sunga whawhiangainga mai sai whatasi mai Whaftai le lofo le li ne ia so Feau Soifua manuia la sunga whawhiangainga Soifua manuia sai mo le te funga la awe pa manuia I foi le tua nei aso sai lama I la sunga whawhiangainga Ia, safoina whamalosi mai tino a pasta. Ia e whamalosi e foi le anganga e mo nei tai au Feau. Ia, sai lava. Ia, ore vi ingai foi le tua amene. Whaftai ai le li, lana whamalolonga I o tatou tino a. Sai foi talo I lau sunga whawhiangainga. Sai sista Puleala whaatasi mai. Amene. Yoe, ele ya le tua. Famaoni foi le tua.
sa e le savali fifilinga ya miuleanga. Ai nau ai le tua, amene. Sai mai moa mai. Tatou lau mai le atua e mau ai e tatou le malos. E ua tatou te lau foi mea le tino e le manaia. Ai lau ai le atua e mau mai malosi, mau al whamalolonga, mau al fia, mau al oli. Tai mai moa mai. Manuia le atua nei aso. Sa mai a oi e no ofisa. Ma e tene mai e ama e fia i le atua. Ia. Ore foto yo so man pesele ia ona winga lai. Mana o tamai te toi siva atu moia ne taiao. Ori le tua o tatou malosi lea. Sa mai. Au e mai moa mai. Sa mai. Sa mo le ali. Sa mai. Sa mo le tua. Fia lava oi le li. Oli a oi a tama. Siva oi le tua. Awa te wa ai foi seisi nai o au tafa siva o e moleli. Sa mai pule yala ya, sa mai ya, la sumat fa fe nga mai. O e foi o mai moa mai ya, sa mai. Se fia o whanau o le tua e fia tai au Feau o Feau mai e le tua ai leo le amai e le tua le ora mal malosi ai Faaou sa mai mo le tua nei aso Feau fari ai foi lo fia i le li
loi matau a paula. O le ngore pese o loi matau a paula. Amen. Tai lau sunga sista le malu patasi mai nei tai au tai sista pure yala fatasi mai tai mafuta mai Alo fatoi sista Patai leli mo oi tai tatalo tai mafuta mai
tai foi a tau le uso, tai fia fia i le li. Tai mai moa mai, ka mania le tua ne yaso. Tai mafuta mai, lau sunga al whawhenga mai. Ia vi ia le tua. Tai mafuta mai. Ya. Ma lo lava le whafonga mai foi nei tai au, ya. Whaftai fo i le. E on sa. Ya. Tai fo i le. Whatotoa, Ia ora vi ingai fo i le tua nei tai au, ya. Tatou a mata fo i le talo, ia vi ia tamala o fio nei tai au fo. Tama whaftai lau o fio. Lau tau singa alofa ma lau pui manu i o mātou wola. O mwhai fwere mātou toi au ria mai tamale nei a sofo le alofa ma le angalilei o lau o fio. Tama whaftai lau o fio le mana o loa nganga pa ia o a fio ma tai tō lua ina i mātou. Au mātou iai nei lano langi lo mātou atua. Whaftai tamai le toto Iesu sau sauina i mātou. Whaftai fo iau angelu e whapenao na tō lau wapi ma lotoloto i mea uma mātou te iai. Wa mātou mawaini nei aso le manuia ma le alofa mai lau o fio. Tama whau le whalongolongo o lau whanau nei aso fō. Lilingi mai tama le manuia ma le alofa ma le whaunga mana lau o fio. I lunga ia te au lau au auna ina ia o whaleo ina lau fina ngalo. O iai le manuia ma le alofa mai lau o fio lo mātou atua. Mātou talo lea tama o na Iesu. Amene ma amene. Ai au Iesu le tatou talita ma lo ale on sai mal fatu tua ia vi ia le tua tai lau sunga fa fiangai ngal fa malosi. Oi tu fata lo fatu se uso pele au le o moi malo lua fulu moi malo. Tai fata si mai lua fulu. Fa tai foi mole. Fa soina le upo le tua por kalame matango fie. Au nei tai au ia. E au foi ona falawiloa tatou au nanga amene. Ia o nei foi au nanga ia o lo. Fa pena foi ona ilalo le. Le ala leo fale nganga o le klopo kentama TV. O lo o New Zealand ma o lo o lalo taitainga le sunga le whawhengainga ia Mike Preta amene. Ia ai o te whatalo whatu fo i le paia ma le mamalo se o tātou watunu o Samoa. Whatalo whatu le au whaingaluenga paia, le au whaingaluenga mamalo o le au whaingaluenga tutofi a le atua. Whatalo whale ainga o le whatu atua le tino keriso. Ia o te whatalofa i wo foi mapaanga li nei por kalame. O lo mai moa mai ma whafonga mai le nei tai au. Ia o te whatalofa fo i le sunga i le whawhiangainga ia Mike Preta ma lona whaletua ia Sarah. Ia ai maiso le no whaalo ma le ekalesia i Manrewa. Ia o le vi inga ai fo i le atua, amene. Ia o leo te whatalo whatu ai i le pa ia fo i mare mamalu nei tai au i le suafa manu malolo tātou alii o Iesu Keriso. Amene.
ia nei tai au ia foi on tato o ile na fiong pa ia le tua amene ia foi on tato falungolongo amene ise upo fa pena foi ona au mai le tua ma fa pena foi ona au mai lo na finangalo e fa mawalunga ilo na viinga ia ai fai foi mataiala mo i tatou nei a sofo amene ole tusi a Galatia ole tusi ala apostolo Paulo ile au paia i Galatia ia pole ekalesia i Galatia amene ole mata upo e ono ole fai upo e valu ia malewiva a wai mana ia foi le iva leo tseva va ai atuai o selu lui la lona tino e sele mai ai e ia i la le tino le mea e pala au selu lui la le anganga e sele mai ai e ia i la le anganga le ola e fa vavau a wane e tatou fa pala i le amio le lei a wao na po te taua i tatou te sele mai ai pe a fai tatou te le fa vai o le fai upa sful fa se o fai tau atua a o au a wane i o mita i se tasi mea tau lava o le sa tau rolo tatou ali o Yesu Keriso o ia o fa sa taroina i le lalolangi a te au o au foi i le lalolangi amene o selu lui la lona tino sele mai ai e ia i la le tino i le mea pala a selu lui la le anganga i sele mai ai e ia i la le anganga le ola e fa vavau a wane i tatou fa pala i le amio le lei a wa ona po te taua i tatou te sele mai ai pe a fai tatou te le fa vai Pai mai le fai pasufa a wane i o mita i se mea tau lava o le sa tau rolo tatou ali o Yesu Keriso o ia o fa sa taroina i le lanolangi a te au o au foi i le lanolangi amene o le tusi ala apostolo Paulo le ekalesia i Galatia o tusinga la ia pe ona o faitawina o upu a Paulo na fai le ekalesia i Galatia amene o apo inga ese a le faaolataga o le mata upu o le apo inga o se fautuanga a poni fautuanga poni me e apo i mai ai le apostolo i le ekalesia i Galatia pe foi ona iai taimi o tatou au soifua mai foi o tatou matua ia tatou ia e whaafonga mai wa po mai moa mai wa e o maliliu na o tatou matua amene ia we foi o lai soifua mai na o latou matua e manatua lava ia ia matua ona o apo inga e tutalinga mai ia tatou le whanau amene pe oni fautuanga e au mai e matua i whanau e whapena foi la le apo i mai o le apostolo i le ekalesia i Galatia o le toe whawhango mai po le toe whamalosi mai o le apostolo i le ekalesia i Galatia le iai le ana tustusinga ia whamai o selulu i lalo na tino e sele mai e ia i la le tino le me pala awai o tatou iai fo i le nei nei lalolangi ma le soifuanga le tatou te iai ona e fia ia o tatou i mea le tino e fia i whaafifianga e fia i mea le tino e le se mea o iai le fia i mea le tino
ai e tatau lava o na faiso taimi mo le atua amene wai e le fa pe o fai atu e ta ofi le fia me altino wa ole soifuanga na o tatou e fia i me altino ai le o se mea fo ile le atata i pe i le fia i taimi uma a wa a tatou fia i me altino yaso uma ma taimi uma o le ale mea o le a fua mai ai tatou le fai mai le afionga pa ia le atua o lona winga e sele mai ai i la le tino mea i pala amene pe a fai o le a tatou fia lava i mea le tino ona tatou sele mai ai le mea pala ua o mea pala o mea le tu mau ai o le tangata e fia i mea faaleagaga e sele mai fo e ia i le agaga e maua e ia le ola e faavavau aua o le ola faavavau o le mea alofa foaina mai e le atua e ala i lona alo o Iesu Keriso me le manatua fo'i ua na auina mai e le atua lona alopele e to'atasi i le lalolagi e liu tino tagata i lona i tu tagata ina ia mafai ona alu i luga o le sa tauro e faapena ona faia le taulaga ma le togiola ato'atoa mo i tatou amene o manatua la ua malie ato'atoa le finagalo o le atua i le galuega maeae'a a Iesu Keriso lona alopele e to'atasi o lea ua ia foaina mai ai le ola e faavavau e ala i lona alopele o Iesu Keriso amene mea lea e tāua ia i tatou lo tatou faatuatua ia Iesu Keriso ma na galuega maeae'a na fai ai luga o le sa tauro aua lea ua foa'i mai ai e le atua le ola faavavau o le tagata la e faatuatua ia Iesu Keriso ma na galuega maeae'a i luga o le sa tauro lea ua au mai ai ma foa'i mai e le atua le ola e faavavau mo i tatou ona o le galuega maeae'a a Iesu Keriso amene o mea gae ua malie ato'atoa le finagalo o le atua i le galuega a Iesu Keriso na fai ai luga o le sa tauro mo i tatou amene a fai la o e mai moa mai le taeao lenei o e te fia i le atua o oe o le tagata manuia ua ae fia i mea faaleagaga ae fia e te sau i le atua ae fia e te faatuatua ia Iesu Keriso e te sele mai fo'i mea faaleagaga aua o le finagaloga o tamā ia tatou faatuatua i lona alopele o Iesu Keriso ona tatou mau o lea o le ola e faavavau o le mea foaina mai e le atua e lei faapena nofo le atua foa'i mai le ola e faavavau ua foa'i mai e le atua le ola e faavavau ona ua malie ato'atoa lona finagalo i le galuega lona alopele o Iesu lea ua tatou manuia ua tatou fia ua tatou oli'oli ua tatou sa'uloto ona o le toto lo tatou ali'i o Iesu Keriso amene o le asa o galuega na e fai mo Iesu o le tali o lae o te iloa o lae ia te oi la ua tali ua na o le atua na te silafia le loto le tagata ma lona mafaufau amene mea na e tāua ai lo tatou mafuta i le atua amene a le foi fai mai le afioga paia le atua mai aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei auā ona po te tau ai tatou te sele mai ai pe a fai tatou te lē faavaivai le foi ua taʻua mai aua tatou te faapalapala i le amio lelei o tatou tagata Krisiano amene
e whai tātou ma whaataitainga i tangata o lo whapenao na tilo mai ma mai moa mai le lalolangi. Amene. E whai la tātou ma ainga ma sui wa aia e fōlinga i tātou i le atua i a tātou wa mionga. Ai le whapea e talia le Faaolataga wai totono le ainga o le atua ai le leile a mio. Amene, ia le leile a mio. A wai fia sila mai foita maa i lona tali ima lona fine o lai le leila na mio e a mio le lei e loa whaaloalo. Amene. Amene. Ia whai tātou ma whaamanianga mo le atua mo lona mi inga. Ia le leile tātou wa mio, ia le leile whaaloalo, ia le leile lo tautala. Amene mai aua tātou te whaapalapala i le a mio le lei. Amene. Awa o na po e te tawa i tātou te sele mai ei pe a whai tātou te le whaavaivai. O longa winga a whai fo i tātou te a mio le lei. Tātou te sele fo i le tātou wa mio le lei. Pe a whai e tātou te whai a pea le a mio le lei. Aua le whaavaivai. Ia whaawaua le a mio le lei. Ma le a mio tau safia. Ma le a mio whaaloalo. Tau tala whaaloalo. Ia nei vai tau. Ua mou whaaloalo. Ua waaima wa lalo fo i isi tangata. Ua whapena le soifuanga. O lesi fo i tangata whaolaina ua whapena lo na mawhauwhau. E whai mai e whaolaina. Ai le whai e ia se a mio le lei mani a mio tau safia ma se alofa i se isi tangata. Amene, ua pau ale mea la ua i mawhauwhau o le tangata lea o au ua whaolaina. Ai e le o tino mai ke riso i to tonu i ata ia. Awa o tātou ua whaolaina i tau na tino mai ke riso i to tonu o tātou tangata. Amene. A wai longo fia le tangata Krisiano i lana tautala, o lana savali, o mea umana te whaia, e whapenao na i loa ai, le tangata Krisiano. Amene. Au e mai moa mai tae au nei le tino keriso, ia tino mai keriso i o tātou wōlanga au nei le li. Amene. Whamaile whai upos fufa. Awane i o mita i se mea. Tau lava o sa tau rolo tātou wali o Yesu Keriso. O ia wa whaasa taro i nai le lalulangi a te au. O fo i le lalulangi. Whai mai le apostolo i lana tustusinga lea. Awane i o mita i se mea. Tau lava o sa tau ro Keriso. Mataulia fo i le apostolo le o Paulo wa io le apostolo nu ese. Mataulia na faile le tala le apostolo i le ekalesia i le ekalatia o lona vala awina i le mai tangata. O lona vala awina i mai le atua mlona alopele o Yesu Keriso. Me le fia ai le apostolo le o Paulo e tala noa i le sātauro Keriso ona na ave iei le whalinga. Ngā i atu le ala i tamaseko e au mai tangata Krisiano, tangata paia o le atua e ave Yerusalema. Lea na taia i le mana o le anganga paia. O i nā le na whailoa iai e le atua lo na siri ese. Lea na whetala iai Yesu ai se awa e sa wama iai a tea. Mele le tau tala ile le apostolo lea. Tau lava o le sa tau o Keriso i fia iai. Ona o lea na matua i ave iai e Yesu le whaalinga ina ia whailoa atu ia te ia le matautia o le atua.
Amene. Ele ila sisi mea fai mai la apostolo. Ele ai se tasi mea o te fia iai. Tau lava o le sa tau ro keriso. Pa pena foi tatou. Ia tau la alo whaatuatua. Ia Yesu keriso. Manana ngā luenga mai e oi nai e tata ia ilo fia malong oli i le atua. Ona o le ngā luenga le lei a Yesu keriso na whaia mo i tātou. O le mea nai tātou te mita ia tātou mita i lo tātou wali i o Yesu. Ona na ia whaia na ngā luenga le lei mo tātou. Mea le awa ina tātou mita i lo tātou wali i o Yesu. Pe ona whai mai le apostolo. Tau o le sa, tau la o le sa tau o keriso te mita ai. Whape nā whai tātou. Tātou mita i lo tātou wali i. Awa tātou te mimita solo fua i mea le au ngā. Awai le sa o se manuia. Ae tātou te mita i lo tātou wali i. Awai li lingi mai e le manuia o le atua i lunga ia i tātou. O te whatalo whātu i le uso au le lei ia le o te wawa ai atu iai o mea alofa i oasa. Tai whatasi mai whalitua vi ia le alii. Tai whatasi mai, tai mafuta mai, whamanuia le atua i le ainga. Wawa ai atu fo i le tuangane pele i le alii kere kōlio. Fasavalu, tai mafuta mai. Ia ona o lea tātou te le upua le atua, e langa o te whatalo whātu i te ua o misi atu o tau i lau waai. Ia e tai tonu lau sila fia mai e tamā, le mafuta mai. Ia, e le ngata i lea o le whaafafonga mai i lana upu nei tai awa. Ia o le mea la le tau a watu fo i nei tai awa. Ona o le tātou whasoa. Ia o le tangata lavala ia e fia e lului i mea le tino. Ia e sele fo ia e ia mea le tino. Ai o le tangata fo ia e fia e lulu i le anganga. Ia e sele mai ia e ia la le anganga le ola e whaavavau. Amene, mea lea e sau i le atua. Mafuta i le atua talia Yesu keriso i whai mali i mawhaola. I o tātou anganga. Awa tātou te maua i le ola e whaamavau. O le mea fuai na mai e le atua e ala i lona alopele o Yesu keriso. Whai mai le apostolo Paulo tau lava o le sa tauro keriso. O te fia iai, o ma o mita ai. Ka pena foi tātou. Tātou mita i lo tātou ali o Yesu keriso. O na tātou maua leo manuia o le atua. Ia le atua le mātou tamā wai u le whasoa lau whanau. Whaftai te lea tamai lau upua mai o auina i o mātou mawhau mo mātou loto. Mātou loto au na ia te oe tamā. Mātou talo tamai lau o fio whamanuia mai mātou umalawa le nei aso. Ue foi na mai moa mai ma whafonga mai le a ingo le whaatuatua le tino keriso. Ia whamanuia i lātou uma. I le suwafa manu malolo tātou ali o Yesu keriso. Ua mātou wore mala awa tuai tamā. Amene ma amene. Ia le atua nei tu la ia le ua mai a foi tātou whasoa. Ia. Tai tonu ua whaamalia ina foi lo loto le upua le atua. Amene. Ia e whapena foi o na taita ina i foi le tātou savalinga nei aso. Amene. E le foi le aluatu nei aso e whiangai foi ma tiute ma whaiva ma ia ua whapena foi o na whaatumuina le anganga i le upua le atua. Awa iei foi ni mea foi la ele ua whaalawelave i foi le savalinga. Ia la ua whaatumuina o i le upua le atua e mawhai ei o na te atu e o le
e ti apolo a i le upu le atua. Amene. Ia o te whaftai atu i le sunga i le whawhiangainga ia Mike Bretta le whatasi mai, whaftai fo i le uso lalile ia Pule Iala, whatasi mai ia le ngata i lea o le uso lalile ia le malu, wa a tausili, whatasi mai, ia whaftai fo i le uso lea no wawa ai atu whatasi mai o mea alofa yoasa whatasi mai. Ia ai le ngata i lea o le tuangane pele lava lea o kerikorio no vai atu lai apia mai lona ata ia whaftai whatasi mai lausunga kerikorio. Ia ai o te lei alu ese fo i maltatou por kalame nei tae au ia o te whaftai atu fo i sunga i whawhiangainga mo lātou whalitua. Ia o ao ma ti akono mo lātou whalitua. Ia o uso fo i matuangane pele i lea lii o alo ma whanau. Ia e mai se lava i lātou uma ana mai moa ma whafonga ma nei tae au. Ia whaftai le mafuta mai, whaftai lango, whaftai whatasi mai, whaftai foi lo tō walolofa i le atua malona finangalo. Ia wa mafuai lo tō mafuta mai nei tae au. Manuta le ina nei aso le alofa ma le angalilei o le atua. Soifua. Alofa atu sista Pule Iala. Alofa atu me alofa. Alofa atu la sunga al whawhiangainga Mike. Alofa atu sista Aulelei le malu, Walesi. Ia, soifua.